Azul fell-awen. Ad nuɣal ar Yasmina, anda akken i s-teqqar yemma taɛzizt-iw. Accordage standard, la mandole, tessexdam lgarde ton, tura ad twalim amek. Ad tt-id-netbeɛ, ad tt-ɛiwdeɣ s ttawil, s ttawil. Allez, a Yasmina. Bon, ad nɛawed déjà amezwaru-agi-nni. Tkumaṣi deuxième fil, deuxième case. Donc. Voilà. Regarde dans le vide. Encore une fois, s ttawil, s ttawil. Acki s Richard Faka. Nkemmel la suite. Ad nɛawed i wagi s ttawil, s ttawil ma zemreɣ. Juste agi s ttawil. Deuxième, troisième fil dans le vide. Vraiment, c'est pas évident. Acki tserreḥ ad teffeɣ akka. Sya ad tt-id-wteɣ cwiya rapide, mais moins rapide ɣef le rythme i tessexdam nettat. Voilà, c'est pas évident, hein. Allez, encore pour la dernière fois. Voilà, j'espère que c'est suffisant bac ad tfehmem à peu près amek i tt-tekkat. Aya, saḥitu.